Neumeukalam, lheueh nyan tapulang mic bak Teungku Agam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Tanyoe eungkôt udép Teungku Ros. Merdeka. Silakan. Merdeka. Ya. Nyoe hana payah mukadimah lé hari kan. Nyang kon peureté-peureté bie kléng nyang peungeuh Rasulullah. Bah ipeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kafé ka iprang tanyoe," geupeugah. Ipeugah, "Keusoe Rasulullah, beujak teuk jak prang fi sabilillah." "Oma ya Rasulullah, lôn sakét that boh putéh, cupet idong reuda, ya bah cupet teuk boh putéh." Maka jih bie kléng ubit-ubit boh putéh, idong jih ujong. Sép ujong nah, nyang keu peureté-peureté tameunoe kon peugah haba nyang ka iplueng nyan. Merdeka! Good. Neujok mi wan Teungku Agam nyang teuarah lom. Oke, good. Silakan Yang Mulia Teungku Agam. Meunyoe ka lheueh meuneukan mandum. Na droeneuh di monitor, Yang Mulia? 2 menit mantong bah. Lôn balik 2 menit. Good. Abdul Bari, Profesor, silakan. Oke, melengkapi ju ureueng droeneuh. Na jamé lôn bak. Good, good. Nyan, efek ketika kan, sidroe ureueng nyang muphom, nyoe efek. Jadi bahasa-bahasa nyang hana, peue, hana istiqamah dalam, peue lom, mé tujuan uroe nyoe, peue tujuan uroe nyoe. Dan peukong huköm po, mandum-mandum nyoe heuet mandum. Mandum na logo dalam. Tapi efek jih dari na pakai bahasa-bahasa meulaôt nyoe, hai meunyoe gasa hana gasa, geuyue alét ma nyan biasa. Ha, dan ureueng Aceh le that bahasa-bahasa nyang menggancilkan aneuk generasi. Ha, jadi kan ka diplueng diskusi, tapi tanyoe hana patah seumangat. Jadi jeuet keu contoh. Ha, ketika di dalam tata harta, jawatan, nyoe keu efek. Jadi bèk tafaham droe teuh manusia baharu-baharu sabe, ka tapeubaharu-baharu droe teuh tanyoe. Ha. Jadi klèh that meunyoe ngon gob, meunyoe lôn kira. Nyoe ngon bansa deh, syukur mangat tadiskusi. Hana jeuet keu bermasalah. Dan hana geupeu-ulok-ulok lé bansa. Nyoe nyang teungoh tapeusiblah fitnah. Kadang-kadang haba hana habéh ditanggapi, dipruek dalam rum laén. Hana tateurimong geutanyoe. Meumakna hana teurimong nyang geumé nyoe keubeunaran, jak trang. Ha, cukup hék tameuleuem malam-malam lewat aplikasi nyoe, lewat aplikasi jih. Tateuho laras jih, tateuho produk-produk jih. Kan. Tapi baru kan ada doa ya Madi. Hai lôn watèe ngon Teungku Fajri dan na Teungku Agam jih kan. Walid Maha lom. Nyan lam kantô PBB nyan, rab 18 uroe, 18 malam nyan ta live nyan. Geuduek ai sampéng, geupeungon tanyoe peugah, geusuet hadih ngon ayat meuapui. Abu Razak ka dukong 02. Jadi hana taturi beureukan teuh ureueng peujuang suci lillahi ta'ala, teuh munafék nyang sajan peujuangan atau limpeuen lam sarong sapai wali. Nyo. Nyoe na ureueng nyang meukeue-keue peugah hana meulikot-likot, tanyoe na agam. Nyoe peugah haba meulikot hana göt. Jadi bahasa munafék nyan sa ngon tapoh ureueng maté jih. Bacut taho. Peugah haba meulikot nyan, peue kheun ba fitnah dan peubrok gob ka meunan Muhammadi. Peugah haba meulikot jih. Sebab uroe nyoe taturi ureueng nyang peugrot bansa, taturi ureueng nyang peuseulamat bansa. Nyoe taturi. Ya, Madi. Ha. Ka jeuet lé ya, ka jeuet lé ya. Tanyoe waktu peujeuet talai, geutajai le peue tapeugah. Geuyue lé ya. Nyoe tajok keu Teungku Lukman lé dari Meunokon. Silakan Teungku Lukman. Lanjut, tulông Teungku Lukman, lalu pakai nyoe. Payah that beudôh-beudôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Mandum syedara-syedara nyang rakan-rakan, ya kan. Jadi nyoe tanyoe memang ka saboh dilematis jinoe kondisi, kan. Nyang artian jih, antara ureueng di dalam nanggroe dan ureueng di luwa nanggroe nyoe ka teujadi clash atau jeuet keu hana sapeue kheun lé kan. Nyoe meunyoe bak lôn peureulée tarangkul keulayi. Peureulée tapeusaboh keulayi, karena pakon? Evaluasi balik. Karena jinoe fakta jih kan, fakta politik di Aceh jinoe ka damé. Nyan hana pat tapeungkiri kan. Ya, tapi peu kheueh ban ka damé nyoe, ban ka tateurimong otonomi khusus lagée ureuëng nyoe kheun kan. Perjuangan Aceh nyoe ka tatôb. Hana. Nyan nyang harus tapahami, perjuangan Aceh nyoe tetap berlanjut. Ya, tetap berlanjut jih nyan. Karena memang jalur perjuangan nyoe kon saboh jalur. Secara militer, meunyoe jinoe mungkin ka taubah hanjeuet lé meuseumeunan kan. Tapi secara politik memang harus tetap lanjut. Ya. Jadi, nyan nilai nyang harus tapahami kan. Nyoe peureulée tasusun keulayi, tareumbok keulayi antara ureuëng nyang di dalam dengan ureuëng nyang di luwa. Karena lagée haba ceurita tapeugah nyan pih kan, jinoe di Aceh meunyoe teungoh kondisi lagée nyoe kan, han mungken cit tapeugét perjuangan prang lom keulayi dengan militer kan. Tapi peue cit tapeukong lom keulayi garéh-garéh perjuangan, ya, dengan cara lagée haba tapeugah bunoe. Tacetak kader-kader generasi Aceh untuk nak kong secara ilmu. Ya, untuk nak kong secara ilmu, untuk nak dapat digugat peue atra nyang jeuet keu masalah Aceh uroe nyoe beujeuet digugat bak forum internasional. Ya kan, lagée nyang ka geuba lé Teungku Nasir Usman maupun Teungku Yusra Abdul Ghani. Nyoe peureulée taperkuat lom, beuleu ureuëng-ureuëng carông nyang na di Aceh beujeuet geupeuhaba haba Aceh nyoe u dunia internasional. Lagée contoh nyang ka neutampilkan lé Teungku host uroe nyoe kan, Exxon Mobil di Aceh jinoe ka mulai dilakukan eksplorasi lom kan. Nyang bi nyan adalah peurokon nyang mat nanggroe di Aceh kan. Pakon uroe nyoe awaknyan jeuet imat nanggroe? Pakon uroe nyoe awaknyan jeuet dilakukan eksplorasi lom di Aceh kan? Nah, nyan hana pat tapeungkiri karena memang perusahaan aneuk-aneuk nanggroe hana. Ya, nyang bergerak di bidang eksplorasi hana. Ya, peurokon hana tanyoe teknologi lagée teknologi awaknyan, ya. Pakon hana? Karena lagée haba bunoe hana tabina generasi. Ya, hana tabina generasi sehingga hanjeuet keu ureuëng peurokon hanjeuet hana ilmu tentang nyan. Lagée cerita Teungku Agam peugah bunoe kan. Aceh nak maju, Aceh nak merdeka, Aceh nak jaya lom keulayi teuntée dengan ilmu. Meunyoe kon dengan ilmu hana cara untuk tapeubuet. Ya kan? Di samping ilmu secara peurokon keduniaan maupun ilmu-ilmu agama. Ya, óh lheueh nyan lom untuk tapeukong keulayi, nyoe kan tapeukong keulayi peurokon ideologi perjuangan kan. Padahai Teungku Hasan Tiro le ka geukeubah. Ya, ilmu-ilmu keu ureuëng Aceh le ka geukeubah. Le buku-buku Teungku Hasan Tiro nyang geutuléh lé gobnyan. Ya. Nyan nyang seharus droe bagi tanyoe jinoe, peulom jinoe teungoh masa damé, ya kan? Teungoh masa jeuet tapeuseumara lom kan. Buku-buku nyang geutuléh lé Hasan Tiro nyan peureulée disebarluaskan. Jinoe buku-buku tentang nyang geutuléh lé Hasan Tiro nyan malah peurokon susah untuk tamita. Lôn sendiri, lôn salah sidroe sarjana ilmu politik lôn peugah kan. Nyang buku nyang neutampilkan bunoe Aceh Bersimbah Darah nyan adalah karangan Al Haidar. Nyan adalah salah sidroe gurée lôn. Ya, kan? Nyan adalah salah sidroe gurée lôn, kan? Jadi lôn sendiri untuk lôn mita buku-buku tentang Hasan Tiro karena memang na pernah lôn peugah kajian tentang Hasan Tiro kan, tentang ideologi perjuangan gobnyan, susah untuk tamita. Ya, susah, hék-hék untuk tamita. Payah meunyoe tamita bak toko-toko buku nyang dimeukat di nanggroe nyan cit hana. Ya, payah tamita bak ureuëng-ureuëng nyang memang ureuëng peurokon dari kalangan ureuëng peutinggi, ureuëng-ureuëng GAM. Baru tateumé buku nyan. Ya, jinoe seharus jih buku-buku nyang geutuléh lé Teungku Hasan Tiro nyan, nyan harus disebarkan luaskan. Disebarluaskan lom dan dipelajari. Karena melalui buku nyan keuh tapeulestarikan ideologi. Nah, óh lheueh nyan lom, le sejarah-sejarah Aceh uroe nyoe nyang dituléh lé kon ureuëng Aceh asli. Malah sejarah-sejarah Aceh uroe nyoe ituléh lé ureuëng Indonesia ataupun lé penulis Indonesia ya, nyoe mengkelabui sejarah. Nah, lagée contoh, peugah kan, na ituléh tentang kerajaan Samudra Pasé, pakon diserang lé Majapahit, ya kan? Nah, dituléh lé awaknyan, kerajaan Samudra Pasé nyan diserang lé Majapahit karena peurangui Raja Pasé watée nyan, Sultan Malikut Malik Al-Zahir, ya kan? Raja nyang keulhée nyan adalah berpeurangui brok. Nyan lagée nyan difitnah. Difitnah, dipeugah keu Sultan Iskandar Sani, Sultan Malikuz Zahir nyan adalah berpeurangui brok. Kiban brok jih? Nyan galak geuh keu calon meulintée geuh. Nyan ban difitnah. Nyan untuk dipeubeutôi agresi invasi Majapahit keu Samudra Pasé. Padahai meunyoe tangieng sejarah, watée di saat Sultan Malik Az-Zahir nyan trok Sunan Ibnu Batutah. Nyan salah sidroe pelancong dari Maroko, kan. Trok gobnyan geusinggah keunan u Samudra Pasé. Geukalon lé gobnyan bahwa Samudra Pasé nyan nanggroe nyang sangat jaya, sangat maju watée nyan. Bahkan paléng jeuet kheun ju paléng nyoe, paléng makmu. Meunyoe di Asia Tenggara, Malikus Saleh, Samudra Pasé adalah nanggroe nyang paléng makmu. Ya, mungkin nyoe secara logika, mungkin nanggroe nyang lagée nyan makmu dipimpin lé sidroe raja nyang berpeurangui brok, lagée nyang ituléh lé penulis-penulis dari Jawa. Mungkin kan? Ha, mungkin. Nah, maka jih nyan peureulée. Nyan tagali lom sejarah-sejarah Aceh. Nah, bila perlu dituléh lé ureuëng Aceh asli. Karena pakon, meunyoe geutuléh lé ureuëng Aceh asli, otomatis gobnyan han akan geukelabui sejarah. Otomatis gobnyan akan geutuléh sesuai dengan fakta dan sesuai dengan kenyataan untuk membangkitkan semangat keacehan kembali. Ya. Nyan meunan bak lôn. Jadi, buku-buku nyang geutuléh lé Teungku Hasan Tiro nyan peureulée disebarluaskan lom. Ya, maupun lé penulis-penulis di likot nyan nyang terkait dengan perjuangan Aceh. Nah, meunan bacut, Gurée. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beres Teungku Lukman, tapi bék jeuet lagée Haikal Teungku Lukman, lé pelajari buku Teungku Chik Muhammad Hasan Tiro. Ka salah jalur. Nyang meunan Teungku Lukman. Gét. Silakan Teungku Agam Ataullah. Oh, bacut ta declare lé kan. Jadi, peukara saboh bunoe tentang Teungku Al-Islam. Nyoe peue haba mamèh, na watèe? Oke, siat, siat. Kiban Teungku haba mamèh, putra na neuk peusampoe? RI huruf raya neutuléh bak PT House. Keupeue tatuléh RI huruf raya? Peue dasar? Ci neupeugah lé keu Beuning. Idroe neupi ka lagèe bin cit. Bah ék kalon RI tuléh ngon huruf ubeut. Keunong sara bin ék kalon RI tuléh ngon huruf ubeut. Meutot-tot igoe. Kak-kak igoe. Keupeue tatuléh RI ngon huruf rayeuk? Keunyan Teungku Beuning. Oke, haba mamèh, putra na neuneuk meukalam, neubuka mik, meunyo hana jadi bèk taboh watèe tajok keu Teungku Agam. Na haba mamèh? Nyoe pih ka lagèe intelijen rayeuk keudeh, gadôh fokus geutanyoe gata na teuh. Oke. Silakan Teungku Agam yang mulia, watèe dan teumpat lôn tuan persilakan. Göt, alhamdulillah, kru seumangat, maah. Bunoe na kegiatan bacut. Jadi, lôn kalon bunoe diskusi na meucawa bacut nyoe keu lôn. Jadi, sabab kan nyoe upaya na dua boh kategori. Uroe nyoe kan na pihak peujuang, nyang dikelola lé situasi perjuangan, walaupun tanyoe hana tapeudeuh soe pemimpin, walaupun ka lahé hon uroe nyoe kan. Bunoe lôn deungoe dari syedara geutanyoe, gobnyan sabab hana lé inoe. Ureuëng i luwa nyan meu-ék hana geulirah geupeugah. Nyoe keuh salah saboh beuntuk keukuatan Indonesia. Keutika na ureuëng peujuang nyang leumoh iman, arti jih iman peujuangan goyang. Arti jih peulintah-peulintut nyoe kheun si Presiden Indonesia si Wahid. Arti jih geutanyoe hana istiqamah lé. Karena tanyoe nyoe peue dasar jih. Karena rata-rata peujuang di Aceh nyoe kan masalah pruet, masalah umpeuen takue. Bahasa Aceh lah nak peugah. Bahkan deuh kekecewaan sehingga menjadi frustasi akibat geutanyoe nyoe hana that teuga iman perjuangan geutanyoe. Jeuet digoyang oleh berbagai propaganda Indonesia, berusaha dengan hiruk pikuk demokrasi Indonesia. Sebahagian peujuang nyan gadôh iman jih. Akhé jih keutika dikalon, padahai nyoe kan propaganda, akhé jih kan dikorbankan. Meunyoe kheun lôn, ureuëng-ureuëng nyang hana istiqamah nyan kan bagian daripada victim. Victim of the struggle. Kan kurban daripada perjuangan. Bahkan dikorbankan perjuangan nyan sehingga mendapat untung bagi musuh. Arti jih sipa-i dan lamiet-lamiet jih. Ha, le takalon uroe nyoe. Jadi meunyoe tapeuriksa bak kategori A1 atau ring 1 bunoe, A1, A2, A3, A3 bunoe, A4. Nyan awaknyan, ureuëng-ureuëng nyang ka dikorbankan lé sipa-i, hanjeuet ditarék droe lé. Sedangkan nyang tapeuseulamat uroe nyoe kan mantong na para peujuang nyang leumoh iman nyan gara-gara ekonomi, gara-gara masalah pruet. Nyoe bahaya. Maka Indonesia sampai kiamat dunia meunyoe mantong na Indonesia di Aceh, teutap ureuëng Aceh ipeugasien. Sabab meunyoe kaya ureuëng Aceh, bargaining geutanyoe, keukuatan geutanyoe jeuet taprang jih dengan berbagai strategi. Maka peureulée ureuëng droeneuh faham, karena cara lôn kalon mungkin ngon ureuëng droeneuh kalon beda. Geutanyoe deungon ipeuteubiet kalimat lam dungkiek fa bunoe. Jadi geutanyoe bék terpancing. Karena dalam sistem propaganda Indonesia, dingui ureuëng-ureuëng nyang kecewa dalam perjuangan, ikheun victim, korban perjuangan, dimanfaatkan oleh ureuëng penjajah nyang peuet boh kelompok bunoe, A1, A2, A3, A4 bunoe, untuk diserang geutanyoe. Supaya perjuangan geutanyoe kong, tangga baju kekecewaan jih. Ureuëng-ureuëng nyang kecewa di dalam prinsip droe keudroe beutôi jih. Karena perjuangan Aceh belum pernah mengecewakan bagian daripada jamaah. Karena jamaah nyoe keuh nyang memperkuat situasi, kondisi, macam situasi. Karena setiap jeuet keu peujuang nyoe, geutanyoe harus tahan banting, ikheun bahasa Melayu jih. Hana ban ka deuk teuh siuroe, ipeutaba kupi lé penjajah, ka tapeugah jih bapak. Padahai ka lakoe ma geutanyoe, padahai bapak keuh jih. Ya, arti bapak ka lakoe ma teuh kan. Maka uroe nyoe mulai dari presiden sampai pengemis kheun bapak. Hana beda awaknyan. Awak EU pi bapak. Awak weng becak pi bapak. Awak kanto pi bapak. Ngon bahasa Inggris mantong, sastra Inggris jelas kan. Meunyoe ureuëng terhormat, Lord ikheun. Lord. Kan? Excellency kheun. Ureuëng-ureuëng terhormat. Kan? Meunyoe di kanto ikheun sir, ikheun madam. Meunyoe dalam rumoh ikheun ma'am, ikheun daddy. Kan na beda jih. Pakriban cara bahasa sipa-i dari bahasa Melayu igantoh, mulai presiden sampai ureuëng pencuri pi bapak. Kalon bak TV. Penangkapan bapak ini, bapak itu. Ah, ban ta-eu pencuri. Yang menjadi korban bapak pulan karena dirampok oleh bapak pulan. Mamadum bapak. I rumoh ma ibu bapak, apa khiyah bapak, ma ibu, mamadum ibu bapak. Nyoe cukup bahaya. Ureuëng Aceh hana trok keunong seumiki. Jadi ketika menjadi korban di dalam prinsip perjuangan geutanyoe, nyoe kon salah perjuangan. Nyang salah droe keudroe geutanyoe. Dimanfaatkan lé sipa-i, dipeugah propaganda geutanyoe supaya menjadi keu victim jih. Victim arti jih korban. Neukalon bék na peugah lé tingkat ureuëng biasa. Soe hana turi lé Perdana Menteri, uroe nyoe ka jeuet keu wali negara. Oh, wali nanggroe sipai. Nyang kurban. Panglima. Meuntroe luwa nanggroe. Pernah jeuet keu gubernur sipai Aceh. Nyan mandum kurban. Karena kurban toh, kon kurban perjuangan Aceh. Kurban droe keudroe geuh karena hana kong iman geuh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe pendidikan beuh, pendidikan akidah perjuangan. Kata bèk sen tu. Jadi geutanyoe uroe nyoe nyang peukong perjuangan nyan kon ureueng laén, jamaah geutanyoe. Sipai jih persis lagèe Allah Subhanahu wa Taala geupeugah jin ngon geupeugah iblih. Tugaih jin ngon iblih, ka? Ngon syaitan untuk rayu ureueng-ureueng beriman supaya beugeusé iman. Tugaih sipai peuhanco perjuangan geutanyoe. Tugaih jih irangkul banmandum ureueng-ureueng perjuangan beujeuet keu anggota A1, A2, A3, A4 bunoe. Di samping masyarakat awam. Kamoe. Sabab meunyoe nyoe hana neumeurunoe atau neufaham atau neupahami, nyoe bahaya geutanyoe. Ngon gara-gara geutanyoe diteumeunak bunoe, geutanyoe terpancing. Ilôn kan lôn deungoe banmandum. Watèe geukheun ureueng luwa nanggroe hana lheueh, hana meu-ék, hana gleh rhah. Ilôn pane na beungèh ilôn. Sabab hana meurasa lôn geukheun, sabab ilôn sabe siuroe lhèe goe lôn manoe. Gleh lom, wangi lom. Kon keu lôn geukheun, mungken ureueng luwa nanggroe lagèe-lagèe Cina, rhah ék ngon keureutah koran. Mana geukheun gua. Ureueng luwa nanggroe na rhah ék ka na geupeugah ureueng Aceh bunoe. Pakon tanyoe beungèh. Hana meurasa. Hana meurasa ai tanyoe. Oke, saya Meunoe, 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 saya tunggu adik. Ha, jadi, geutanyoe, keutahanan perjuangan geutanyoe na bak iman perjuangan geutanyoe. Galak atau hana galak, nyoe bagian daripada doktrin geukheun. Lagèe sipai peutamong tentara TNI. Lagèe sipai peutamong polisi. Awaknyan na sumpah prajurit, sapta marga. Banmandum nyan di, banmandum nanggroe kan saboh nanggroe. Maka ureueng Aceh uroe nyoe harus teubuka ulèe geuh kiban memahami makna perjuangan. Kon perjuangan walaupun ka lheueh meusumpah. Kan? Walaupun ka lheueh meusumpah, tetap kadang sumpah nyan hana arti. Ketika banmandum persoalan uroe nyoe di Aceh nyan hanjeuet, tapeukheun istilah jih hanjeuet taprotek. Maka perjuangan Aceh di Aceh gagal, dari Rabu Dau Beureueh sampai trok baroesa u Helsinki nyan, karena banmandum ureueng Aceh nyan semangat perjuangan luar biasa. Tetapi untuk geuproteksi, geulindungi perjuangan nyoe hana ileumèe. Bagaih that aju geuyakini, ureueng Aceh nyan kon ikhlas geukheun. Bagaih that geupeumeu'ah ureueng. Bagaih that geupeutuwoe. Contoh, maksud, baru jih watèe jameun DOM. Jameun Soeharto. Pam, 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 itampa ureueng bak binéh jalan. Ha, ya itampa ayah geutanyoe, meurumpok geutanyoe na 10 meter jak. "Assalamualaikum, Pak," ikheun. Ibu bapak lé kheun geutanyoe. Pai lakoe mai pikon kan, bapak. Padahai balik, dia kala meunoe 10 meter ayah tanyoe ipoh. Karena ibeuet saleuem. Karena dalam cara tata kelola ureueng geutanyoe bahwa seuôt saleuem nyang wajéb geuseuôt. Meunyoe lôn, kupeuteubiet wajéb, tapeuteubiet wajéb lé lam paya keudeh. Hana seuôt saleuem tatrom jih. Yah dipoh bunoe. Tapi ureueng Aceh hana ada nyan. Karena ibeuet saleuem, padahai bali trauma teuh meunoe, ibeuet saleuem dah geutanyoe. Ipa-i watèe ikirém u Aceh, ipeurunoe watèe nyan. Keuleumahan bansa Aceh nyang keu sinan, maka hancolah perjuangan geutanyoe. Karena tanyoe hana tateupat peuduek meunyoe geukheun garéh demarkasi, demarcation of the struggle. Hana ileumèe nyan. Neukala di Koh Bude hana soe lawan. Dipeuron ureueng uroe nyoe, diron ureueng bak partai lokal, ureueng dipicrok keunan bak TPS. Geubeuet, bukon geubeuet saleuem, geuok-ok lom, kana lawét nyoe. Hai mulai poh 9 sampai poh 10 ureueng hana tho jak bak TPS. Nyang keujadian di Tangsi, di Geumpang, di rata gampông. Ilôn banmandum lôn kontak u nanggroe. Poh 11 baru na ureueng jak. Ka diok-ok bak mik meh. Ipeuyö lom, meunyoe hana neujak nyan dosa neuh, karena tanyoe piléh peumimpin. Nyoe ureueng Aceh geukira, bai peugah dosa, kok ya geuh. Nyoe kinoe peureulèe ileumèe hai Teungku meutuah. Maka soe mantong nyang ék lam grup. Peulawan nyoe ipeugah keu peujuangan bahwa nyang peugah-peugah peujuangan nyan, nyan cit paket ureueng bangai. Hana muphom agama. Itakai jih lagèe yue gob jih, sabab ureueng jih ibayeue uroe nyoe. Ipeubloe nan teungku bacut. Peulom na dayah. Peulom na iteun bak podium keudeh, bak khutbah. Padahai rata-rata ureueng bak khutbah nyan, nyan ureueng-ureueng ka ibayeue lé sipa. Kon dibayeue jok péng salangke. Arti jih cara laén jih. Nyan teungku-teungku nyang ka meujasa, ka berbalas budi, peukheun ka meubudi bahasa ngon awaknyan. Ibloe honda, ibi péng, ipasoe minyeuk honda, ijak u kantô, dipeugah, nah, carông that sipa nyan. Bèk neukira hana carông jih. Jak meuhana carông jih, jih jajah nanggroe geutanyoe. Watèe soe nyang meulawan, itimbak. Sabab huköm hana lé bak Tuhan jih. Hana mumat ngon Tuhan, wai. Mumat ngon budi, wai. Maka peue teuma jalan teubiet nyang paléng leuga uroe nyoe? Phon geutanyoe harôh tatusoe droe teuh. Keudua, tatusoe musoh. Tatusoe cuak teuh, A1 bunoe soe, bin. Soe nyan awak-awak nyang peukong partai, nyang peukong huköm jih, nyang peujak penyelenggara pemerintah jih. Nyang keulompok nyang keudua. Keulompok nyang keulhèe, awak-awak nyang ka dendam, ka habéh umu ureueng syiek. Nyang ditanom dendam, nyang ipeulara dendam bunoe gara-gara yah jih cuak, aneuk jih kan tinggai cit. Nyan dikelola, keupeuet soe, milisi. Jadi ban meurumpok ngon bupati, ijok kupi, ijok bajèe brôk saboh, bajèe gamis brôk, ka hai tanyoe, ka layôh teuh. Iji ijok bajèe, takeu aju 5 juta keu bajèe lagak that, padum juta saboh bajèe gamis, 5 juta. Tapi nyang jak cok bak geutanyoe, utak geutanyoe ka jeuet ibloe. Nanggroe geutanyoe icok. Ibayeue 5 juta saboh bajèe gamis. Meunyoe bajèe sutra 5 juta kan, meunyoe bajèe paléng gèt lah. Ho man tudon lé nan. Sabab meunyoe tabloe bajèe-bajèe meumerek di luwa nanggroe, trok 12 juta saboh kan. Meunyoe bajèe-bajèe Boss, maksudnya bajèe-bajèe Armani nyang gèt. Hana tudon minan padum. Sabab ngon saboh bajèe pih ka jeuet ibayeue. Jadi proses pendewasaan untuk melindungi perjuangan nyoe kon bak ureueng laén, bak droe teuh. Pakon rakan-rakan geutanyoe barokon jih berjuang, uroe nyoe jih ka hana lé. Nyan cukup brat nyang harôh tahadapi lé geutanyoe. Tekanan ekonomi, tekanan psikologi, jiwa, seumangat bunoe. Teumasok soe nyang jeuet peulindong nyan? Iman geutanyoe. Pakon awak Taliban berhasil? Ék dihadapi ata nyan dua boh nyan. Tekanan ekonomi, menyangkut pruet ngon peundakue. Ha? Menyangkut dengan sijeungkai. Kedua apa? Ha? Tekanan psikologi geutanyoe, diadu domba geutanyoe. Ngon peurumoh dipeupake. Nyoe penting, meunyoe nyoe hana neuseumiki, anco meuphak lagèe phak pesawat kalau rhot, beureutoh pesawat watèe kalau rhot u yup. Berkeping-keping jadi. Mana bayangkan kiban ureueng nyang dalam pesawat nyan. Meunan keu Aceh uroe nyoe. Geutanyoe ka jeuet takalon. Kelompok kedua di Aceh nyan, dari partai lokal, dari partai nasional, teungku-teungku Pancasila, hana urusan ngon Aceh Merdeka lé. Hana ka geupeugah, geutanyoe peugah malam nyoe. Pakon han geupeugah? Ci neukalon bak haba-haba teungku dum. Pertemuan inoe, pertemuan idéh, muzakarah inoe, muzakarah idéh. Ha? Duek pakat inoe, duek pakat idéh. Hana iteubiet fatwa, kiban cara bela kepentingan Aceh, kiban bela Islam, kiban tanyoe, kiban jih, hana. Nyang na, pajan droeneuh undang lé awak bapak jih. Pajan jak peusijuek keu bu. Nyan cerita nyan peubloe doa saja-saja. Sabab deungon geupeubloe doa, lhèe geumeudoa 15 juta kan hai nyan. Pulang nyan geumeudoa bak rumoh bupati. Kan cukup meuhai doa ureueng nyoe, doa Teungku Pancasila di bayeue. Tho kami jak tham nyan. Cit lagèe nyan program ipeujak. Ha? Galom ureueng biasa nyang deuk geuh. Jadi poin jih, meunyoe geutanyoe ka taterjun dalam perjuangan, ketika pengkaderisasian nyoe peureulèe ileumèe. Cara taproteksi perjuangan lé beutôi. Bèk masalah. Hana peureulèe na peugah aksi. Deungon ka neuproteksi perjuangan dari sidroe keu sidroe, dari ikheun TOT, training of the trainer ikheun. Dari sidroe keu 10, 10 keu 100, 100, 1000, 1000 keu 10.000, dan seterusnya. Mandum ureueng Aceh nyan hak ipeugah droe presiden, bah ipeugah aju presiden. Presiden peue? Presiden Aceh Merdeka. Ma 5 juta ureueng Aceh ka mengaku droe keu presiden Aceh Merdeka, pane payah prang lom Aceh nyan. Bah ipeugah pemilu hana soe jak. Ilakèe pajak hana soe bayeue. Iperiksa bak jalan, mandum ureueng hana geupeureumeun sipa-i nyan pun beugöt mai. Nyoe penting, itu gerakan massa untuk menuju people power. Mana nilai, tetap semangat dan istiqamah.